إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Tou grander pou Allah subhanahu wa ta'ala, nou avoy lape e benediksion lor Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Allah subhanahu wa ta'ala dan Koran, Allah pe dir dan Koran, "إنما المؤمنون إخوة." Sertennman, bann ki ena iman, ki finn dir la ilaha illallah, Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, zot finn krwar ladan, zot frer. Allah subhanahu wa ta'ala finn fer lafraternite ant bann moumin. Allah subhanahu wa ta'ala, so Nabi sallallahu alayhi wa sallam, finn koz linportans de lafraternite dan plizier fason. المؤمن للمؤمن يشد كالبنيان. Enn krwayan avek enn lot krwayan, li parey kouma enn batiman, يشد بعضهم بعضا. Sakenn konsolid so kamarad. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam osi li dir, "مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم كمثل الجسد الواحد." Lexanp, relasion ant bann krwayan dan zot konpasion, dan zot lafeksion, zot parey kouma enn sel lekor. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam osi li dir, "لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه." Enn dimoun, li pa pou ena reelman enn vre iman tank li pa kontan dibien pou so frer, dibien ki li kontan pou limem. Allah subhanahu wa ta'ala osi finn dir a bann krwayan, "واعتصموا بحبل الله جميعا." Tini ferm, tenir zot ferm avek lakord Allah. "ولا تفرقوا", e pa divize. Boukou bann verse Koran e ainsi ke bann hadis pe rapel nou antan ke mizilman ke nou bizin viv ansam. Alor, sirtou dan sa lepok, frer an Islam, sa lepok kot relasion li frazil. Nou pe viv dan enn lepok kot relasion li frazil. Ke se swa relasion ant misie madam, li frazil. Relasion ant frer ser, li frazil. Relasion ant paran zanfan frazil. Relasion ant vwazin vwazin frazil. Relasion dan travay ant bann koleg li frazil. Relasion ant bann ki pe vinn ador Allah dan sel lakaz, pe ador mem Allah, zepol kont zepol, sa relasion la li frazil. Sa se lepok ki nou pe viv. Se enn realite sa, nou tou viv li, nou tou pe fer lexperyans de sa frazilite de sa relasion. Personn pa kapav posibleman dir otreman. Dan enn klindey, enn relasion li kase. Parfwa bann relasion li kapav finn batir, finn pran 20 an, finn pran 30 an. Enn relasion 30 an, li disparet dan enn mo ki finn deplase, dan enn reaksion andeor kad, dan enn moman ki ou perdi, vedir ou sanfrwa, relasion la li kase. Sa se sitiasion ki nou pe viv azordi, ki diferan de bann lepok avan. Bann lepok avan, relasion ti solid. Mem ou prop frer inn fer ou ditor. Non, mo frer sa. Madam pe met tchoula par deryer. Ou kapav, ou madam pe mont ou latet. Ou pou dir li, "Mo frer sa, les li." Frer la ki'nn fer, li'nn kokin later. Selman li dir, "Non, mo frer sa." Sa, sete enn lot lepok. Me azordi, li telman volatil sa sitiasion. Kot relasion, li telman frazil. Me, frer e ser an Islam, lalwa la, li res parey. Lalwa Koran, lansegnman Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, ki pe montre nou linportans ki nou bizin enn bon relasion ant mizilman. Nou bizin konsolid nou relasion. Nou bizin enn sel soude, li tre inportan. Sirtou dan enn pei kot nou an minorite, ki vedir nou feb. Dan enn pei kot nou an minorite, ki vedir lalwa pa dan nou kontrol. Sekirite pa dan nou kontrol. Sitiasion ekonomik pa dan nou kontrol. Nou vilnerab dan tou le sans, samem ki apel bann minorite. Samem ena, parfwa dan sertenn konstitision, drwa de minorite. Parski pou lagaleri, wi, nou tou egal. Nou enn sitwayin apar antier, me dan larealite, li pa koumsa. Enn pep ki minorite, dan enn sertenn sans, li vedir li ena sertenn bann andikap. Li penalize. A tit dexanp, ou dan enn pei kot ou minorite. Kan pe pran vacancy, vedir ena pos travay, ena 100 pos travay. Me akoz ou minorite, mem ou minorite dan enn fason konsekan, ou minorite a 20 poursan, 80 poursan lot kote, me kan ena rekritman, ou pou gagn enn. Se sa larealite kan ou pe viv dan enn minorite. Abe, akoz sa, Allah subhanahu wa ta'ala inn dir ou pou sirvi. Pou ou sirvi, pou ki dan febles ou kapav reziste dan sa sitiasion antan ki enn pep minoriter, ki toultan ou leze de ou bann drwa, ki telman, vedir, kler, telman flagran, Allah pe dir ou, res ansam, viv fraternel, viv antan ki frer, konsolid enn a lot, wa tawasaw bil haq, wa tawasaw bis sabr. Samem ki Allah subhanahu wa ta'ala finn dir, ki fer? Kan nou pou obeir Allah, kan nou pou obeir Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, li pou alez enn tigit sa sitiasion de febles ki nou, nou pe viv antan ki enn minorite. Sa se premie, vedir reflex ki inportan pou nou konpran. Kifer nou bizin viv kom enn sel lekor, malgre sertenn bann diferans. Fodre pa nou bann diferans vinn ebranl sa fondamantal ki Allah finn dir la. Sa se le fondamantal dan enn kominote. Nou pa kapav ena miltitid de kominote. Enn sel kominote. Ki Allah finn dir? Wa inna hadhihi ummatukum ummatan wahida. Zot ummat la, eski Allah li pa kone ki pou ena divizion ant nou? Eski Allah oubliye? Non. Eski Allah pa konn lavenir? Allah kone. Eski Allah pa konn tou detay? Allah kone. Me pourtan, ki Allah finn dir? Allah kone ki tou dimoun, tou mizilman ki dir la ilaha illallah, zot pou ena diverzans dan sertenn kiksoz. Malgre sa bann diverzans ki reel, malgre ki sannla li donn limem enn tit, li otoproklam limem enn tit, lot la, li otoproklam limem enn lot tit, me selman kan Allah pe adres avek mwa, avek ou, avek pe inport kisannla, ki Allah dir? Wa inna hadhihi ummatukum ummatan wahida. Enn sel. Enn sel dan nou diverzans, dan nou diferans, me selman le fondamantal se kwa? Enn sel ummat. Alor, nou bizin konpran pou ki nou kapav, dan nou sitiasion de febles antan ki enn minorite, enn kominote minoriter, nou bizin enn sel pou ki nou kapav reziste linzistis, reziste persekision, reziste tou bann konplo, nou bizin enn sel. Fodre pa nou mizilman, fodre pa nou mizilman, nou fonksionn, nou les nou morsle nou rezonnman. E bann tawhid, nou bizin pa koz koumsa, dan kontex Moris. E bann Sunnat Jamaat, e bann Tabligh Jamaat. Kan nou pe fer sa, nou pe diviz saki Allah inn trouv enn. Nou pe fer vinn trwa, kat kiksoz ki Allah finn trouv enn. Ou'nn tande ki Allah inn dir? Allah kone pou ena Tawhid Jamaat. Allah kone pou ena Tabligh Jamaat. Allah kone pou ena Sunnat Jamaat. Allah kone pou ena Jahil Jamaat. Tou Jamaat ki existe. Me selman, malgre sa, Allah pe dir, non, zot enn sel, zot. Ki vedir, dan nou fondamantal, nou enn sel. Diverzans la, parfwa, li inevitab. Alor, fodre pa ke nou vinn bann anbasader de divizion. Fodre pa ki nou vinn lasours ki pou demantel sa linite, pou fer nou fonksionn kom, vedir, partizanri. Fodre pa fer sa. Allah subhanahu wa ta'ala finn rezet sa kalite rezonnman. ولا تكونوا من المشركين. Napa gagn mantalite bann idolat. Ki mantalite bann idolat? من الذين فرقوا دينهم. Bann ki finn divize dan zot relizion. وكانوا شيعا. Zot finn vinn bann group, bann partizanri. كل حزب بما لديهم فرحون. Sakenn pe trouv zis zot ki bon, leres pa bon. Non, pa fer sa, parski sa se pa atitid enn mizilman. Alor, nou ena enn balans. Nou konpran ki ena larealite, ki ena bann diverzans, bann diferans dan linterpretasion, bann diferans dan fason, dan sertenn krwayans. Me selman fondamantal, nou tou lor la, la ilaha illallah, Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Sa, li fondamantal anba sa, samem lor la mem ki nou baz nou iman. Me si sa li koumsa, nou enn sel ummat. Fodre pa ki nou vini, nou vinn koz, nou fer amenn enn politik de partizanri. Alor, ki fer? Nimero 1, ki nou dir, pou ke nou pa les nou vinn vilnerab. Dan nou febles, nou vinn pli vilnerab. Dan nou divizion, nou vinn pli vilnerab. Nou deza minorite. Kan nou minorite, nou kas ankor an morso. Allah ena rezon. Ki Allah dir? ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم. Napa dispite, bann dispit ki pou fer divizion, pou kas nou, morsle nou bout bout. فتفشلوا, zot pou fayir. وتذهب ريحكم, zot lafors pou diminie. Alor, vwala premie pwin inportan ki li sinp, nou tou konpran sa ki nou koze la. Ki nou rekonet ki ena diverzans. Nou rekonet ki ena diferans dan sertenn bann krwayans. Nou bizin remedie a sa, parski Allah finn ordonn nou, kan nou diverze, ki nou bizin fer? يا أيها الذين آمنوا, o bann ki ena iman, أطيعوا الله, obeir Allah, وأطيعوا الرسول, obeir Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, وأولي الأمر منكم, le kalif, bann gouverner ki pe diriz dapre sharia islamia. فإن تنازعتم في شيء, si inn arive zot diverze, ki vedir Allah, li rekonet diverzans, li rekonet ki pou ena diverzans. Me Allah finn montre nou, be ki li pe atann avek nou kan nou diverze. Eski nou pran sa diverzans la, nou kontign azir lor nou diverzans, nou kontign sakenn al dan so direksion? Non, Allah dir non. Zot enn sel ummat zot. Kan zot diverze, ردوه إلى الله والرسول. Retourn zot konfli ver Allah ek so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Asize debat. Si Allah finn koz sa klerman, e pli kler, osi kler ke sela, Allah pe koz avek mizilman vizavi bann kretien. Parski nou tou, bann zan di liv, bann kretien finn gagn liv, finn ena profet, bann Zwif, bann mizilman. Allah finn, vedir, finn konstrir le pon e laport pou dialog ant kretien e mizilman. Ant kretien e mizilman. Anlev sa bann rezon de konfli ant mizilman e kretien. Allah pe dir, قل يا أهل الكتاب, Dir zot, ya Rasoul Allah sallallahu alayhi wa sallam, O Ahlul Kitab, تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم. Ki ant nou ek zot, nou asize nou koze, ألا نعبد إلا الله, ki nou pa ador exsepte Allah, ولا نشرك به شيئا, nou pa fer asosiasion avek Allah. Savedir, ou trouve le dialog, si ant mizilman, Allah finn ankouraz le dialog pou amenn linite lor enn baz islamik ant mizilman e kretien. Be imazinn ou aster, relasion ant mizilman, mizilman, kan nou diverze. Savedir, nimero 1, pa divize pou ke nou pa afebli, pou ke dimoun pa abiz lor nou, pou ke lamazorite napa abiz lor nou. Sa se premie rezon ki kler, tou dimoun konpran. Deziem rezon ki fer nou bizin kontign gard sa relasion, malgre ki nou pe viv dan enn lepok kot, kouma nou dir, relasion li frazil, ki fer nou bizin res ansam. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. Res avek bann ki lor laverite, bann ki sinser. Ki fer? Parski tou nou bann demars li baz lor linite. Tou nou zefor li exiz linite. Nou get enn kiksoz ki kler. Zordi nou pe fer, lakominote pe fer fas boukou kiksoz. Nou pran a tit dexanp. Nou pran problem de lozman. Nou pran problem de lozman. Enn gro problem dan kontex aktiel. Imazine enn dimoun ki pena lakaz. Lontan ou dir, be, li pena lakaz, be, 1500 roupi enn lakaz. Li lwe enn lakaz 1500 roupi. Zordi enn kazot lisien, ou riske pa trouve dan enn fason de parle, se pa enn kritik sa, hein. Ozordi koz 12 000, koz 15 000 minimem. Sa osi pa enn sato la, hein. Ou pe koz enn lakaz ki lontan ti kout 3000, koz 15 000, koz 25 000, koz lao 25 000 lokasion. Ki vedir, de jour en jour, frer an islam, le problem de lozman pou vinn enn de bann problem grav de lakominote mousalmann. Ou imazine, mo frer, ou ena enn fami, ou ena de garson, ou ena enn tifi. Ale, tifi la, inshallah, Allah marye li, ale. Ou ena de garson. Right? Dan ou latet antan ki enn papa, demin ou mor la, kouma li fer la, hein? Ou pena ni enn later ni nanye. Kouma li aste enn later dan kontex aktiel? Enn later koz lao 5, 6 milion. Kouma li konstrir enn later plis azout 3, 4 milion? Kot li pou gagn sa? Savedir nou ena enn problem de lozman ki li pou agrave de jour en jour. Alor, ki Allah subhanahu wa ta'ala, kan li pe dir, inir, parski avek linite ant mizilman dan enn problem komin. Se enn problem komin sa. Li pa afekte zis Sunnat Jamaat sa. Li pa afekte zis Tabligh Jamaat sa. Li pa afekte zis tel Jamaat sa. Se enn problem komin ki afekte, vedir, lansam de lakominote mousalmann. Eski ena solision pou sa? Biensir ena solision pou sa. Solision la, li koumans par rasanble nou resours. Napa diviz resours. Si sakenn pou fer so ti liniver, kouma larealite aktiel, sakenn fer so ti liniver, be ou 50 milion, li finn vinn 3 milion, parski ou'nn diviz an 40 bout. Sakenn inn pran ti morso, inn ale, sa 50 milion ki toule lane ou ti kapav fer de trwa flat. De trwa flat, dan enn flat ena 10 a 15 apartman. Dan 10 an, ou ti pou ena par santenn apartman e ou ti kapav eradik problem lozman dan lakominote. Ou pa kapav fer li ozordi, ki fer? Parski sakenn finn fer so prop liniver alinteryer enn kominote pou lagaleri. Kominote la, li non, me selman andan, li'nn kas an mil morso. Premie domaz kolateral, se ke nou pa kapav rezoud bann problem fondamantal. Lerla sa ti mousalmann la ki li fer, li al dan haram. Li al galoup ar loan. Li fini so lavi net ar pey loan. Li bizin fer magouy pou li pey loan, li bizin tom dan haram pou li pey loan, li pa pe kapav sorti ladan. Lafot revien a kisannla? A noumem. Parski Allah subhanahu wa ta'ala finn dir nou, nou lafors trouv dan kwa? Dan larealite pratik, dan, vedir nou trouv ansam. Sa se problem, enn de bann problem ki nou pe met devan bann frer. Deziem problem, problem ladrog. Problem ladrog, se enn problem ki pe anpire akoz nou divize. Kouma sa, hein? Enn problem ladrog ki akoz nou divize. Parski si nou anvi vreman, gete, li pa enn kestion ki ou pran enn droger, ou al met li dan enn plas pou tir yenn, kouma zot dir, dezintoxikasion, korek, li pa koumsa sa. Ena enn ankadreman. Ena enn ankadreman. Allah subhanahu wa ta'ala koz deplasman. Kan enn dimoun finn koronpi, so linstin finn koronpi, par exanp, enn zenes ki'nn tom dan ladilter. Enn de bann sizestion islamik, se ki li bizin kit landrwa li. Aw yunfaw min al-ard. Sa, se enn solision extraordiner, sa. Parski si mwa, mo enn droger, mo al tir, mo al dan sant dezintoxikasion pandan 1 mwa, pandan 2 mwa, pandan 3 mwa. Apre, kot mo ale, hein? Mo pa retourn ansam avek mo bann frer ankor la. Mo pa retourn dan mem lanvironnman. Lor 195 resite ankor parski zot rekondisione dan zot lanvironnman ki zot ti ete. Me pou ke vreman, vreman, ki kan 100 viktim de ladrog finn pas par enn sant dezintoxikasion, pou ke petet enn kapav resite, bizin ena sa ki nou apel larzan. Sa osi li baz lor larzan. Sa osi nou trouv ke nou bizin konsantre nou resours ki dan enn fason ena enn meyer ankadreman pou sa bann dimoun, enn meyer integrasion sosial. Kan piti la inn fini sorti laba, li integre dan lavi sosial ankor enn fwa. Nou pa stigmatiz sa dimoun. Parski dimoun kone li enn droger. Li'nn pas 3 mwa laba, kan li vini, li tap ou laport, ou pou donn li travay? Ou pa pou donn li travay. Me eski li merit enn travay? Li pa merit enn travay. Li ena madam, li ena zanfan, ou stigmatiz li. Sa enn droger sa. Sa enn droger sa. Sa ena sida sa. Sa ena epatit sa. Nou viv, se sa lakominote. Mo pa kone si zot pe konpran ki mo pe koze la. Savedir, nou fonksionn koumsa. Me selman kan nou ti pou striktire dan sa fason, kot nou ti pou ena larzan pou kapav ankadre zot, kot nou ti kapav fer parey kouma gouvernman, me selman o nivo de lakominote. To kone, frer, to ena enn lizinn, nou pe donn twa enn sibsid, integre sa frer ki'nn fini tir, vedir finn fini dezintoxike, integre li kom enn travayer, met lamwatie, nou met lamwatie pou li kapav stabilize. Ou kone ki kalite travay sa? Me baz lor kwa sa? Avek ou ti zakat fund ki ena 1 milion la sa, kapav fer sa? Pa pou kapav fer sa. Ou trouve? Parey koumsa mem, frer an Islam, problem ledikasion, ki divizion li reperkit lor boukou bann eleman potansiel. Nou pe fer fas a enn mank de profesionel, enn mank de bann dimoun ki kapav demin pran larelev. Petet dimoun pa pe realiz sa, sitan li bizi avek so dounia. Larelev pena. L'heure est grave. Kouma dir enn sertin politisien pe dir, l'heure est grave. Li dir sa dan enn kontex politik, li. Me pou ke lakominote, l'heure est grave. Vedir ke se swa ekonomikman, ke se swa sosialman parlan, ke se swa politikman parlan, pena larelev. Kouma nou kre larelev? Avek sa sistem elitism la, pena relev sa. Sa sistem ki gouvernman avan inn met an plas, oubien sistem tarout inn met an plas, ki ou fer kindergarten, pre-primer, 3 an, 2 an, ou fer primer, 6 an, 7 an, ou fer HSC, 6 an, 7 an, ou fini vie kan ou rant dan lemond de travay. Sa osi, ou koumans par rant dan Form 1 avek 30 000 zelev rant dan Form 1. Kan li sorti HSC, li finn vinn zis 2000, 3000 ki'nn pase. Dan sa 3000 la, 2000 ki gagn plas travay, e ou, ou enn kominote minoriter dan sa 2000 pos travay la. Kot ou sorti, hein? Kouma ou fer? Akoz sa ki ou trouv ke de jour en jour, bann profesionel, bann intelektiel, bann dimoun ki kapav, vedir vinn responsab de lakominote, de jour en jour, pe vinn rar. Alor, lakominote pa kapav asize zis pou dir, be Allah, Allah pa'nn montre nou sa kalite rezonnman. Allah subhanahu wa ta'ala pa'nn montre nou sa kalite mantalite, kriye Allah. Allah inn dir, fer zefor, apre to kriye li. li baz lor larzan, pou nou kapav selekte bann eleman potansiel. Lor Crown Land, ena dimoun intelizan. Ena bann lakaz ki zanfan orfelin, me selman li ena potansiel. Dan so natir, li ena potansiel. Enn fitir lorea sa. Enn dimoun ki kapav demin vinn enn dimoun politisien, ki zis, sannla kapav vinn enn gran dimoun, sannla kapav vinn enn gran madam. Me selman, ankadreman, swivi, fer so formasion, li pa baz zis dan lezir, li bizin, vedir resours, larzan, bizin letan, bizin resource person pou kapav ankadre. Me nou pe viv dan enn sitiasion, ankor enn fwa, frer an Islam, ke tousala li res touzour dan domenn dialog lor mimbar. Li pa marse. Kifer li pa marse? Parski sa problem frazilite de nou relasion. Nou relasion li pa dire. Zordi, relasion nepli dire. Enn relasion, li koumanse 1 an, 2 an, 3 an, apre li kase. Enn relasion, li koumanse 1 an, apre li kase. Enn relasion, li koumanse enn semenn, apre li kase. Kifer, hein? Parski, nimero 1, relasion pa fonde lor taqwa. Relasion dimoun, li nepli fonde lor taqwa. Relasion baz lor kwa? Se nimero 1, relasion baz lor lintere personel. Relasion li baz lor lintere personel, ki mo lavantaz gagne, mo gagne ladan, dan gard relasion ar twa. E to osi parey, kouma to idantifie? Bon, nou pa pe dir tou dimoun koumsa, nou pe dir, nou pe koz dan larealite, ki nou relasion li baz lor vested interest, ki nou apel sa, enn lintere gagnan. Ki mo ena gagne ladan? E parfwa ou tann li sa parol, e boug la, li travay dan soz, hein, dan biro paspor sa. Gard enn bon relasion ar li, hein, pa kone demin to bizin paspor. Trouve kouma nou rezonnman vini aster. Oubien travay dan kazern sa, demin to ena enn problem, hein, enn kontravansion. Kol li enn kout. Savedir nou relasion nepli lor taqwa. Nou relasion nepli baz lor akoz Allah. Al-hubbu fillah. Mo kontan twa akoz Allah. To kontan mwa akoz Allah, nepli ena. Tre rar. Tou relasion finn vinn lor lavantaz. Akoz sa, nou relasion li frazil. Akoz sa, nou relasion li frazil. Swa, an deziem lie, nou relasion finn vinn lor partizanri. Savedir, lontan nou ti apel sa so sati sa. Savedir sa so bann sati. Savedir, deor, so kamarad, li kapav enn dimoun ki ena boukou mankman dan li. Me selman so lekip sa, so jamaat sa, li mem soular, mem li ena problem ant madam, li ena plizier komeraz, oubien li ena mankman dan so akhlaq, li ena mankman dan so atitid, dan so konportman, dan so lavi, me selman so relasion ar li, li pli fame ki pourtan enn dimoun ki pa dan so group, ki ena sink fwa salat, ki ena sunna, ki ena qiyamul layl, ki ena siyam, ki ena tilawatul Quran. Selman so relasion pa parey. Li met enn baryer invizib. E pourtan isi, sa boug la, bizin gard li lwin, me selman so kamarad. Savedir relasion finn vinn lor fanatism. Relasion li baz lor fanatism, lor sektarism, lor groupiskil. So relasion li baz lor la. Eski nou pou al lwin avek sa kalite mantalite? Inposib. Kan nou pou al lwin? Kan nou retourn ver Allah ek so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Alor donk, kan nou relasion li baz lor lavantaz, kan nou relasion li baz lor groupiskil, alor definitivman nou pou gagn problem. Nou pou gagn problem, nou pa pou kapav fer progre pou lakominote. Sa bann lane ki pe vini la, frer an Islam, lemond pou baskile lane apre lane. Lontan ti ena enn tranzision dan lezane 80, 90. Ou trouv 10 an pou enn dimoun koumans sanze, ou trouv li sanz dousman, dousman. So mindset sanze, so labiyman koumans sanze, so fason viv koumans sanze. Sete enn gap de 10 an, enn tranzision 10 an. Apre, li finn vinn enn tranzision 5 an. Apre, ou trouv tou le lane, lemond, li nepli parey kouma avan. Lane dernie nepli parey kouma sa lane la. Lemond pe al tro vit. La, li tre, tre danzere. Alor, frer an Islam, kan Allah pe dir nou res enn sel, Allah kone, li'nn kre nou, li'nn kre sa dunya. Nou bizin pran boukou prekosion. Pran boukou prekosion, idantifie ou ant enn ant sa kat dimoun la. Si ou enn ant sa kat dimoun la, ou enn bonm a retardman pou lakominote. Idantifie oumem, sakenn bizin fer so prop zizman. Eski ou enn bonb a retardman? Parski kouma gagn problem dan lakominote? Se noumem ki fer problem. Kisannla fer problem? Swa mwa, swa ou, swa enn manb de lakominote ki limem li inploz, vedir lakominote ena problem intern, kantite problem intern. Alor sa bann problem intern la, li rezim dan swa ou enn ant sa kat la. Si ou enn ant sa kat la, ou bizin fer atansion. Ou enn danze. Nimero 1, enn dimoun li toultan negatif dan so lespri. Toultan li interpret enn zafer negatif, li pa kapav trouv nanye bon. Parey dan sikolozi, apel sa, kan ou trouv li enn ver, enn ver lamwatie ranpli delo. Enn dimoun ki pans pozitif, ou pou trouv lamwatie ver delo. Me si li negatif, li pou dir lamwatie ver la vid. Toultan li pans anba lao. Li negatif. Ou pe koze la, li pe pran sa negatif, li pe kritik nou. Li pe deklare, li negatif. Sa, se enn danze pou lakominote. Sa bann kalite dimoun la, res lwin zot. Sa bann kalite dimoun la, fer atansion. Pa amenn zot dan ou travay ki ou pe al fer. Gard zot enn relasion, vedir o minimem. Pa amenn zot on board, zot pou detrir ou travay. Ou biznes, ou biznes pou crash. Si ou amenn sa dan komite masjid, li pou kraz ou masjid. Si ou amenn sa dan lekol, li kraz ou lekol. Kot ou met li, parski li enn anomali an limem. Ou ena problem. Enn dimoun, enn mizilman pa kapav tou zafer, li pran li alanver. Li pa kapav ena enn lespri negatif. Ki nanye enn dimoun fer pa bon. Tou enn kiksoz ki enn dimoun inn koze, enn dimoun inn koz enn er-tan, dan sa enn er-tan la, pena nanye kiksoz to'nn profite ar sa. Pena nanye de bon to kapav tire. Enn dimoun pe fer enn travay sosial, oubien pe inport ki travay, nanye li fer pa bon. To enn malad, savedir to ena enn problem psikolozik. To enn danze, savedir to enn dimoun negatif. Selwi ki negatif, li bizin donn trankilite lakominote. Si twa to trouv twa koumsa, al swagn twa. Al swagn twa avek verse Koran. Al swagn twa avek lansegnman Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Al swagn twa par sers ed. Al dir, "Mo frer, ed mwa, mo enn dimoun negatif, mo enn danze pou mo lakaz." Kan nou pe koze la, ziska nivo selil familial nou pe koze. Ou kone enn misie ki negatif, ki kalite lamizer so madam pase ar li, nanye li pa trouv bon ek so madam. Madam la fer tou pou li, la osi, li ingra. Parski negatif, li pa trouv nanye bon. Enn malad sa. Deziem kalite personn, li viktim li. Toultan li viktim. Toultan li al plengne. Savedir lemond, vedir Allah pa kontan li. Li met sa dan so latet. Mwa, mo pou al dan jahannam, mwa. Allah pa kontan mwa. Lakominote inn rezet mwa. Personn pa le mwa. E bay, li pa marse sa. Sa se enn shortcut pou to asize, pou to lamante. Fode pa nou fer sa. Fode pa nou vinn dan sa kalite personn ki toultan nou mem viktim. Tou dimoun, vedir, pe fer nou ditor. Tou dimoun anvi nou maler. Tou dimoun pe, vedir, konplote kont nou. Tou dimoun pe fer sa. Non. Pa tou dimoun koumsa. Ou bizin aret vinn viktim. Aret pran dimoun kont, pran oumem an me, avek lagras d'Allah. Debout lor ou lipie. Kan ou pena travay, pa blam lakominote. Al rod enn travay. Kan ou malad, pa blam X dimoun. Kan ou dan lapenn, pa dir sa. Parski ou tann dimoun, "Ah, bann sosiete la pa ed mwa," be twa ki to pe fer? Bann sosiete an tor, akoz li pena travay. Politisien an tor, akoz li pa gagn travay. Intel an tor, li pa gagn travay. Imam an tor, so zanfan rant dan ladrog. Me sa kalite mantalite la, ou pou fer dimoun ditor, ou pou fer lakominote ditor. Trwaziem kalite personn ki danzere pou linite de sa oummat, enn dimoun ki li santi li toultan li ena rezon. Sa enn trwaziem malad mantal. Deziem malad mantal, ou tann nimero 1, hein, li toultan negatif. Deziem, toultan li viktim. Zot tou koupab, li tousel, vedir li viktim. Trwaziem, li tousel ena rezon. Savedir tou sa ki ou pou koze, non, li pli kone ki ou li. Toultan, kan ou pou koze, li ena anplis pou koze. Ou koz A, li dir, "Non, non, non, mank B ladan." Toultan. Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam finn kalifie sa kom bann mutakabbirin. Bann ki ena sa, vedir vanite. Toultan enn konplex de siperiorite. Savedir sa dimoun la, toultan li pou kraz ou travay. Tou sa ki ou pou dir li, li pa pou valie ou, li pa pou donn ou valer. Ou pe fer enn travay sosial, ou pe fer enn home, ou pe fer enn travay dawa, ou pe fer enn travay o nivo sosial, o nivo politik. Non, non, pa bon la, pa koumsa sa. Ti bizin fer li koumsa. Ti bizin, li pa pou fer selman li, hein. Parey kouma, mo rapel enn frer, li pe loze dan enn pei andeor. Gro kas, pe viv lor pansion, me selman kan ou tann li explike Moris, ou gagn linpresion si li vinn Moris la, li fer Moris vinn Leta Islamik dan enn semenn. Li mantalite sa, sa konplex de siperiorite, li ador so lintelizans ki manti, li pena lintelizans li. Se zis bann pretex, asize kontan kritike. Kontan kritike, li pa pou fer nanye. Fer, apre tou kritike. Non, li zis kritike. Li kritik tou dimoun, li kritik tou politisien, li kritik tou dayi, li kritik sa. Pa koumsa, koumsa. Sa se enn danze. Eski ou koumsa? Sers sekour ver Koran, atraver Koran, atraver lansegnman Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Enn katriem personn, eski ou ladan, mo frer? Bann dimoun ki li reazir parey kouma nou ti koze an premie, setadir par sirkonstans. Zordi li bien ar ou, demin ou pa kone kifer linn boule ar ou. Sirkonstans li. Kapav ena so lavantaz ladan, li bien ar ou. Demin, li pa trouv so lavantaz, li pa bien ar ou. Landime, li ena enn kiksoz ki li kapav tire ar ou, li rekoste ar ou. Se bann dimoun ki doub fas. Samem ki nou apel li Dhul Wajhayn. An arab, nou apel li selwi ki ena de vizaz. Eski ou ena de vizaz? Devan dimoun la, akoz ou ena lintere ar li, ou kapav koumsi tom dan so lipie, vener li, e deryer so ledo, ou kapav pran kouto pik dan so ledo. Eski ou koumsa? Ou enn danze pou lakominote. Kat kalite dimoun ki danzere pou lakominote. Kat kategori dimoun ki zordi akoz zot ki lakominote trouv dan enn sitiasion parey. Ke se swa reliziezman, ke se swa ekonomikman, ke se swa politikman, ke se swa a tou nivo, sa kat kategori dimoun, ladan trouv imam, politisien, biznesmenn, madam, pe inport. Me selman sa kat la mem ki fer ditor. Idantifie ou, si ou ladan, al swagn ou. Parski ou enn bonm a retardman pou sa nouvo zenerasion ki pe vini la. Nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou reflesi, kifer li inportan ki nou viv an armoni alinteryer de sa kominote. Me selman, sa pa vedir ki nou bizin res trankil kan ena problem. Allah inn dir, "Rudduhu", kan ou diverze, "Rudduhu ila Allah." Vini, nou asize, nou gete ki Allah inn dir, ki Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam inn dir. Nou resi tom dakor, alhamdulillah. La osi nou pankor tom dakor. Nou fer enn deziem mars pli tar, dan enn fason amikal, san ki ena gagnan perdan, parski le bi se kot nou trouv laverite, nou swiv. Lerla ki, inshallah, nou kapav sorti dan sa problem, parski sa ki pe vini dan lavenir, li pa enn bon ogir pou sa kominote la. Nou an danze, amwin ki nou pran nou responsabilite. Reflesi lor sa kelke parol ki nou dir la, frer an Islam, ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou lakonpreansion, ki Allah protez nou kont bann fouter divizion e kont bann malad mantal ki ena dan lakominote. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasoulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allah subhanahu wa ta'ala, kan ou lir Koran e kan ou lir lansegnman Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, nou kondane, nou pou res ansam. Nou frer, nou pa kapav fer otreman. Allah inn atas nou ansam, parski nou frer. Ou anvi kas relasion ar mwa, enn sel fason pou kas relasion ar mwa. Swa ou kit din, swa mo kit din. Me Allah finn lie nou, nou kondane a viv ansam pou le meyer, pou fer plezir Allah subhanahu wa ta'ala. Alor donk, frer an Islam, Allah finn donn nou bann rekomandasion pou kapav realim sa fraternite ki ena dan nou, ki frazil, dan sa bann moman ki nou pe viv, frer an Islam. Nimero 1, taqwallah. Ittaqullah. Ena lakrint pou Allah. Vey bien sa ki to dir, to ena pou al rann kont kot Allah. Tou sa ki to dir, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhim raqibun atid. Tou sa ki ou dir, ena bann anz ki pe ekrir. Lil Moris tipti parfwa, li fer ou, vedir, li enn ofans, pa zis ofans, pa zis sagrin. Parfwa ou dezole. Ou dezole kan ou tann. Pi sa bagay la, yer ti koz ar mwa la. Yer linn koz ar mwa, get ki li pe koze ar mwa. Deryer mo ledo, get ki li pe koze. Pa marse koumsa sa. Lil Moris tipti, nou bizin sanze. Kouma nou pou kapav sanz sa bann mantalite? Kouma nou kapav sorti ant sa kat kategori de personn? Nimero 1, kiltiv taqwa. Kiltiv taqwa. Ki vedir kiltiv taqwa? Travay, fer enn lexersis ki ou vizilan, ki Allah kapav trap mwa dan bann magouy ki mo pe fer. Ninport ki magouy ki mo pe fer. Sa ki etonan, me selman dan hadis, li pa etonan, ena dimoun li kapav fer sink fwa namaz, li kapav fer tahajjud, li kapav gard roza, me li enn jahannami. Kifer? Parski li enn pouritir. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pa'nn dir, sa madam la, zot pe dir enn sahabiya, li pe fer sa, li fer tou ibadat, tousala, me selman li fer so vwazin ditor, be li enn jahannami. Savedir posib sa. Ou bizin ena taqwa. Savedir, toultan vizilan ki Allah pe get ou. Ena kiksoz, kouma nou ti dir, ena enn kiksoz ki apel tantasion, ena kiksoz ki apel move. De kiksoz diferan sa. Mo'nn tante, mo'nn al bwar. Mo'nn tante, mo'nn fime. Mo'nn tante, mo'nn al may likou enn madam. Sa se tantasion. Se enn krim, li baz lor tantasion. Me manipilasion, konplo, met sarz, pas pou viktim, alor ou kone ou koupab, sa se satanik sa. Sa se satanik. Alor, taqwallah, inna khayra zadi taqwa. Meyer provizion pou sikse dan dounia e dan axirat, kiltiv taqwa. Kiltiv taqwa ki Allah pe get ou, Allah kapav trap ou, si ou viv dan lobeisans, Allah rekonpans ou, si ou kontign fer vilin, Allah pou detrir ou lor dounia dan axirat. Kiltiv taqwa. Answit, aplik rekomandasion di Profet sallallahu alayhi wa sallam, aprann din, aprann kouma viv. Ki grandi ou, pa selman kote Islam, me kote ledikasion, pou ou kapav vinn enn dimoun open-minded. Ou pa vinn lespri bloke, tou zafer ou fer li vinn etrwat. Tou kiksoz ki koze, ou pran li negatif. Sa, so solision, se ke ou bizin grandi ou dan ou latet. Grandi ou dan ou latet. Vinn enn dimoun ena matirite. Enn dimoun ki ena matirite, li aksepte kritik. Parfwa, li aksepte kritik, li bizin ekoute, be, parski li pa misie parfe, li. Personn pa parfe, mo bizin aksepte kritik. Mo gagn drwa fer erer. Enn dimoun inn apel mwa, ou kone, ou ti bizin pa koz sa kalite langaz. Ou langaz pe vinn vilger. Dan sa ler la, eski mo lorgey avegle mwa? Oubien mo kapav dir, ok, mo ekout twa. Si vre, mo pou aksepte, si pa vre, non, mo pa pou dakor. Se sa mem ki apel matirite. Aksepte kan dimoun pe koze, si to trouve koze la inn vinn lor twa, evalie li. Si to trouv li pou twa, pran li kom enn kado. Omar bin Khattab radiyallahu anhu ti pe dir, rahimallahu mra'an ahda ilayya uyubi. Allah fer raham lor selwi ki finn montre mwa mo defo, e non pa to fer parey kouma khasirat dunya wal akhira, li pran lame so latet, ayo, li pran mo loner, li pran loner mo piti, mo piti an lor, an diaman la, li pran mo loner, mo pran sa. Li ale, li fer kouma Seytan, li pas dan tou sime, ayo, bay entel, li pran mo loner. Non, to enn ti lespri, to la, to malad, to mantalman malad, grandi intelektielman. Li pa selman baz lor din, li baz lor osi ou relasion. Sorti dan ou ti konkon, gagn frotman avek ou bann frer. Si ou pou res touzour parmi enn dimoun, par exanp, enn dimoun, enn frer mousalman, akoz sa, Allah inn met nou pou sosialize dan masjid. Kifer sosialize dan masjid? Kifer nou sosialize dan masjid? Enn de bann hikmat. Parski dan masjid, ou pou gagn bankie, ou pou gagn polisie, ou pou gagn profeser, ou pou gagn labourer, ou pou gagn marsan gato, ou pou gagn politisien, ou pou gagn tou. Kan ou gagn frotman, ou grandi. Ou grandi avek tout sort kalite koze, sa ena pe koz sa, sa ena pe koz sa, me kan ou rant dan ou konkon, ou viv zis, par exanp, mwa, mo plant kotomili, par exanp. Me si zis mo viv, mo grandi avek zis marsan kotomili, me mo pou konn zis kotomili. Li kler sa. Akoz sa ou bizin sorti, viv an kominote, asize, nou pa ase viv ansam, frer. Masjid bizin met bann seans. Par exanp, enn de bann kiksoz ki inportan, ke inshallah pou bizin inkilke dan bann masjid, dan bann dimans, met bann moman sosial, fer gato piman. Masjid kolekte larzan, bizin aste gato piman, fer enn dite, tou bann frer mousalli, le dimans, asiz la, fer bann, pou bann madam. Koumsa sosialize dan enn limit ki li pa vinn enn lot problem ankor. sosialize, pou gard sa kontak. Ou imazine ou vinn masjid sink fwa par zour. Konbien fwa, sinser anver oumem, hein? Ou vinn masjid konbien, sink fwa par zour, pandan enn mwa. Konbien fwa ou'nn asize, ou'nn koze avek enn mousalli? Konbien fwa? Apar to kamarad. Konbien fwa ou'nn koz ar mousalli la? Zero! Zero. Me kouma ou kapav ena enn lien islamik? Kouma ou kapav sa? Savedir, bizin kiltiv dan nou ledikasion, matirite, inportan. Inplimant sunna Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Vizit bann mayet. Vizit bann mayet, li pou ena enn rekonesans pou ou. Tahadou, tahabou, donn kado. Sa pou amenn mohabat. Donn bann kado. Ou gagn ti larzan anplis, donn enn frer enn kado. E bay la enn soki, ki fer ou demann kado? Gete, mo fer mo leker kontan. Sunna sa, Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Eski nou pratik sa, nou? Mo ena larzan, mo fer enn, kouma dir, mo fer enn lavant plis lafin lane, oubien sa, mo gagn larzan plis. Mo dir, be, mo selekte trwa dimoun dan masjid, at random koumsa. Mo aste enn mont pou li, mo aste enn soz pou li, mo trouv li pena mont. Parski kifer mo dan masjid, mo sosialize, mo kone li pena mont. Sa mo dir, mo trouv li dir ki ler la. Oubien li pena sa, oubien mo get so portab, tou so ti bouton, enn 3310, tou fini ize ladan, li pez par ker li. Be mo trouv sa, mo aste enn ti portab pou li. Li etone ki fer donn mwa sa. To kone, Islam li dir donn kado, mo anvi donn enn kado. Ou kone kouma li kre sa lien? Parski Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, so parol trezor. So parol ena barakat. Alor, nou bizin retourn ver sa, parski lemond, so zefor pe fer pou kas linite parmi mousalman. Lemond pe reini pou kas linite parmi bann Arab. Zot reisi. Lemond pe fer lalit pou kas linite parmi bann pei islamik. Zot preske reisi, me selman ena rezistans par lagras d'Allah subhanahu wa ta'ala. Lemond pe fer tou zot mie pou kas linite parmi bann jamaat islamik, inn fini fer viktwar. Aster la, lemond pe fer zot mie pou kas linite ant mousalman, mousalman. Eski ou pou les sa pase, mo frer? Eski ou pou partisip ladan par ou lindiferans, par ou inaksion? Allah pou fer ou reponn kot lezour di Qiyama. وما علينا إلا البلاغ المبين. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.